日本の昔話トップ 3× 都市伝説の世界へようこそ。昔話って本当に子供向けなんでしょうか？徹底解説します。日本人が誰でも知っている昔話を最近よく言われる都市伝説も交えてお話ししていきます。 Are you ready? 準備はいいですか？では見てまいりましょう。かぐや姫、浦島太郎、桃太郎を紹介します。前回はかぐや姫を紹介しました。今回は浦島太郎です。浦島太郎、時空を超えた旅人。 A time-traveling traveler. Un voyageur à travers le temps. Un viajero a través del tiempo. 浦島太郎は亀を助けたお礼に海底の竜宮城へ招かれます。 Urashima Taro is invited to the Undersea Dragon Palace as a reward for saving a turtle. Urashima Taro est invité au palais sous-marin Ryugu en récompense pour avoir sauvé une tortue. Urashima Taro es invitado al Palacio del Dragón bajo el mar como recompensa por salvar a una tortuga. 楽しい時を過ごした後、地上へ戻ると何百年も経っていました。 After spending a joyful time, he returns to land to find that hundreds of years have passed. Après avoir passé un moment agréable, il revient sur Terre et découvre que des centaines d'années se sont écoulées. Tras pasar un tiempo feliz, regresa a la Tierra y descubre que han pasado cientos de años. 開けてはいけない玉手箱を開けた浦島太郎は一気におじいさんになってしまいました。 When Urashima Taro opens the forbidden treasure box, he instantly becomes an old man. En ouvrant le coffret interdit, Urashima Taro se transforme aussitôt en vieil homme. Al abrir la caja del tesoro prohibida, Urashima Taro se convierte de inmediato en un anciano. 以上が簡単な浦島太郎のあらすじです。では都市伝説のポイントを見ていきましょう。竜宮城は海底都市？それとも宇宙船？ Is Ryugu Castle an underwater city? Or a spaceship? Le palais de Ryugu est-il une cité sous-marine ou bien un vaisseau spatial? ¿Es el castillo de Ryugu una ciudad submarina o una nave espacial? 時間の流れが違う。まるでタイムトラベル。 Time flows differently. It's like time travel. Le temps s'écoule différemment. C'est comme un voyage dans le temps. El tiempo fluye de forma diferente. Es como viajar en el tiempo. 海中の3年は地上の300年。 3 years underwater equals 300 years on land. 3 ans sous l'eau équivalent à 300 ans sur la terre ferme. 3 años bajo el mar equivalen a 300 años en la tierra. 最後までご視聴ありがとうございました。最後の都市伝説は長尺動画またはコメントでチェックしてね。この動画が面白かったらぜひチャンネル登録と高評価ボタンをお願いいたします。またね、バイバイ。